pra tu thing hat bhangi bi najane. Hoile bi khri saman kha. Manu hili ase koi kena advertise bishi. Itu pra kile nohobo. Itu karne the Bible says, the Gospel of Matthew chapter 7, verse 31 pra. Moi logote prayer kura sob. Moi logote mahan kura sob. Moi ke Jehovah mata sob. Sorgo thekse napabo koa thekse. Hoile bi itu gira pra blessing napabo. Apuni deliverance hobole mon, apuni healing hobole mon ase koile, apuni khara kura jaga te Jisu aji apunar laga ghas khan pra ami laga opor te leh dia toh, lo, apuni laga replace ase de. Ketia Isor manu khan pra leh dibo, ami laga cancer bimar healing kuri. Eneka kun prarthana kuri, tai khan ase. Hoile bi itu duita nishina kitia bi nohobo lage. 2003 te late Lalu Ligam ami laga bosti 40 days and 40 night fasting kurise. Revival dangor ekta loa time te sob manu hili jaise. Moi ekla khuri nishina. Moi laga sathi, "Hey, apni ki kuribi na? Hey, hey, apni ta." Eneka koi kena moi ekta maiki ke bishi bhal pai. Moi ekta chokri ke bishi bhal pai. Atha mora bhal pai. Konyak laga pronounce koi ase. Moi na, nang di atha mora bhal pai. To, moi pura bhal pa maiki. Moi dusra sa nai, khali maiki ke. Ai, moi koa namani to. Acha. Jai kena tai eneka, eneka jaise. Moi chappal te chapai dise. Chappal te chapai dise na, iman lamba girise. Giri kena tai ki koise? Iman hajar manu jam kuri ase. "Hey, moi laga chappal khan." Itu Jisu atma nohoi. Itu Jisu laga spirit pra touch kura nohoi. Itu kam karne decorate. Just decorate. Itu revival bichiri, itu kiman sundor hoile bi olai hadai. Revival matlab nijor Isor itu laga majot te revival as again. Psalms 85, verse 1, revive us again. Tui prarthana kura ta, apunar laga